Солоҕон үгүс элбэх талааннаах, үлэһит дьоннордоох. Күөх алаастарыттан, илгэлээх буордарыттан үүнэн тахсыбыттара. Саха Республикатын народнай поэта Сава Тарасов, суруйааччы Иван Егоров, Горнай, биллииллээх ырыаһыт Раиса Захарова. Спорт да өттүгэр солоҕоттор бүтүн республикаҕа эмиэ аатырбыттара. Оттон биһин элекпит бу Горнай улууһугар физкультура спорт сайдыытыгар сүдү кылааты биһи олохтоохторбут киллэрбиттэрэ диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Ол курдук бастакы диэн тыл биһи инники көлүөнэ спортсменнарбытыгар сүрдээх кэрэтик уонна үтүөтүк иһиллэр. Тоҕо диэтэххэ, биһи киэн тутта ааттыыбыт бастакыннан биһиги улууспутуттан Олимпийскай оонньууларга Советскай Союз сборнайын кандидата уонна Саха сиригэр бастакынан булдьа ытыыга Советскай Союз спордун маастарын толорбут, рекорд олохтообут Николай Николаевич Лукин. Холоҕон бэргэнэ Николай Лукин бинтиэпкэнэн ытыыга сахалартан маннайгыннан СССР спордун маастарын аатын ылбыта. Кини сүүрэн иһэр кабаан диэн сыалы ытыыга аатырбыта. 1967 сыллаахха ПВ-3 упражнениеҕа 400 очкоттан 399 ылан РСФСР рекордун олохтообута. Бу быһата төрдүн ытыттан 39 төгүл уоҥҥа, биирдэ эрэ тоҕуска түһэрбит. Ити рекорд күн бүгүнүгэр диэри хатыланара даҕаны ахсааннаах. 1966 сыллаахха Хабаровскай, Приморскай крайдар, Сахалинскай, Магаданскай уобаластар, Сибиир уонна Дальнай Восток, Россия, Бурятия, Монголия хамаандаларын норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиитин чемпионнара. Орджоникидзе куоракка ыытыллыбыт Олимпийскай эрэллэр күрэхтэһии кыайыылааҕа. Онтон Николай Николаевич бэйэтин автобиографиятыгар маннык суруйан турар. Аны Сэбиэскэй Союз чемпионатыгар боруонза мэтээли кэппитим. 1968 сыллаах Мехико Олимпиадатыгар кыттар эрэл кыыма үөскээбитэ диэн. Забайкальскай военный округ главнай тренеригэр бу мин иитиллээччим бу киһини дьарыктаа диэн Бегушай кабаҥҥа тренергэ туттарбыта. Мин онто ыла ол 73 сылтан 78 сылга дылы Союһу барытын кэрийдим вооруженкаҕа кыттан уончата сыл аайы Союз куоратын барытын кэрийэммит олох үчүгэйдик кини кини миин спорка такайан оннук улахан куораттарына сырыттым. Бүтэһигэр даже Москва Олимпиадатын сборугар Россия атыттан кыттан турабын. Боксаны Горнай улууһугар төрүттээбит учууталынан Александр Александрович Агеев буолар. Александр Александрович 1927 сыллаахха Солоҕоҥҥо төрөөбүтэ. Иркутскайга физкультурнай техникумҥа үөрэнэ сылдьан боксанан дьарыктаммыт буолан Маалыкайга, Бэрдигэстээххэ оҕолору боксаҕа 1954 сыллаахтан 75 сылга эрчийбитэ. 1977 сыллаахха Бэрдигэстээхэ оҕо спортивнай оскуолата аһыллыбыта. Онно Саха АССР түөлээх учуутала, Саха АССР боксаҕа түөлээх тренера Александр Александрович бастакы дириэктэринэн үлэлээбитэ. Бу айылҕаттан ураты сэмэй киһи, хатабыллаах тэрийээччи, талааннаах педагог, үтүө тренер үлэтэ, олоҕо эдэрдэргэ өрүү холобур буолар. Та спортивнай оскуола бу иитиллээччилэрэ бу аан дойду таһымыгар тиийэ результат биэрбиттэр ол курдук бырааттыы Контоевтар көҥүл тустууга маны таһынан 2012 сыллаахха Лондоннааҕы Олимпиадаҕа кыттыбыт Кристина Тимофеева эмиэ бу оҕунан тыга бу барыта бу Горнай улууһун оҕо спортивнай оскуолатын аан бастаан тэриллиэҕиттэн бу хаамай чыпчаалбыт диннэ сытар. Василий Михайлов 1946 сыллаахха Солоҕоҥҥо төрөөбүтэ. Улууска оҕунан ытыыны төрүттээччи. Аан бастаан бу көрүҥүнэн дьарыктаныы 1974 сыллаахха саҕаламмыта. Онтон 1979 сыллаахха Бэрдигэстээххэ Урожай ДСО оҕо спортивнай оскуолатын филиала аһыллыбыта. Ити кэмтэн ыла оҕунан ытыы Горнай улууһугар күүскэ сайынна. Василий Антонович улахан тренер талааннааҕа. Түөрт сыл тренердээн 12 Сэбиэскэй Союз спордун маастарын ииппитэ. Дэлэҕэ даҕаны киниэхэ оҕунан ытыыга Саха АССР күөлээх тренерэ аатын иҥэриэхтэрэ дуо? Өссө 1979 сыллаахха Саха Республикатын бастыҥ спортсменынан ааттаммыта. Мин 1980 сыллаахха оскуоланы бүтэрэр сылбар спортивнай результаттарым муҥурдуу ситиһии сылдьар кэмигэр спорт маастарын толорбутум. Ол сылдьаммын мин республикаҕа уонна Россияҕа биир бастыҥнар истэригэр киирэр охчут этим. Ол сылдьаммын оттон бу сылга буолуохтаах Манчаары күрэхтэһиитигэр бэлэмнэнэ сылдьаммын алҕас биир предмекка үс сыананы ылааспытым. Онуттан дьоннорум уонна Баһылай Антонович тренер педагог быһыытынан кинилэр сүбэлээннэр этэннэр бу үөрэҕиҥ бастакы турар, онон үөрэххэр итиһиэххин наада, үөрэххин бу кыһаллыаххын наада диэн бу күрэхтэһииттэн миигин туоратан хаалбыттара. Ол түмүгэр оттон мин кэлин сыаналаан көрдөхпүнэ бу ол үөрэҕим кэлин эбии дьарыктаммытым кыһаллыбытым түмүгэр мин оттон кэлин үөрэхтэнэн үлэһит буолан таххарбар кини ити биир этиитэ оруоллаах диэммин сыаналыыбын. 1972 сыллаахха Бэрдигэстээххэ республикатааҕы оҕо спортивнай оскуолатын булдьанан ытыыга филиала арыллан үлэтин саҕалаабыта. Онно Солоҕонтон төрүттээх Егор Сергеев күүһүн-күдэҕин, сатабылын барытын биэрэн, үлэлээн барбыта. Өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастан 11 чуолканнаах стрелковай тиири туттаран 1976 сыллаахха үлэҕэ киллэттэрбитэ. Оччолортон Егор Матвеевич республикаҕа булдьанан ытыы спордун биир тэрийээччилэринэн биллибитэ. Ол курдук, республикаҕа күрэхтэһиилэригэр оҕолор хамаанданнан 13 төгүл бастакы, Урожай ДСО уобаластааҕы күрэхтэһиилэригэр улахан дьоҥҥо хамаанданнан алтата, Саха СССР хамаанданан күрэхтэһиилэригэр тоҕус түл чемпион аатын ылбыттара. Кини Омскайдааҕы физкультурнай институту бүтэрбитэ. Оройуонугар уһун дистанцияларга сүүрүүгэ бастакы марафонец. 4,2 километр, 195 метрин сүүрэн Саха СССР сайыҥҥы төрдүс спартакиадатыгар аан бастаан бастакы Россия нуорматын толорбута. Урожай ДСУ уобаластааҕы сэбиэтин күрэхтэһиитигэр 30 километр сүүрүүгэ үһүс миэстэлээх. Егор Матвеевич Сергеев Саха Республика физическэй культуратын уонна спордун үтүөлээх үлэһитэ. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна. Республика сүрүн күрэхтэһиилэрин эмиэ Бэрдьистээххэ ыытар буолбуттара. Ол түмүгэр биһи улууспут хамаандата республикаҕа инники күөҥҥэ тахсан бу билиҥҥээҥҥэ диэри элбэх оҕо аҕыс оҕо Саха сирин спордун маастарын толорбуттара, Россия спордун маастарын нуорматын толороннор инники күөҥҥэ тахсаннар оттон билигин улахан успуорка тахыбыт ытааччыларбытыттан Егорова Мария Россия сборнайыгар киирэн билигин сурда Олимпиадаҕа бэлэмнэнэ сылдьар сборнайга киирэн Холоҕоттор былыр-былыргаттан дэгиттэр күүстээх дьоннорунан аатыраллар. Сахаҕа дэҥҥэ төрөөбүт үтүөкэннээх киһи Иннокентий Михайлович Дьяконов күүстээх чолбон 1894 сыллаахха төрөөбүтэ. Сыырга уурастаабыт атын, сыаркалаах таһаҕаһын бэйэтэ соһоро. Пахомов Егор Николаевич, табаһыт Дөгүөр, 1943 44 сылларга байыаннай үөрэххэ сылдьан, 1015 миэтэрэ сүүрүүгэ полкатын икки төгүллээх чемпиона. Онтон 1904 сыллаахха Дьокуускайга Саха АССР тэриллибитэ 25 сылыгар аналлаах бырааһынньык кэмигэр ыытыллыбыт 2 километр сүүрүүгэ 7 мүнүүтэ 10 сөкүүндэнэн кэлэн үһүс миэстэлэммитэ. Биһиэхэ буоллаҕына Халтараан Ыстаппаан диэн Пахомов Ыстаппаан, онтон буоллаҕына Липпирдээн диэн Лукин Николай, Чолбон Лэгиэнтэй Дьаакынап диэн күүстээхтэр холобур аттары ууга түстэхтэринэ көтөҕөн ылан таһаарар хайыыр оттон Дьаакынап буоллаҕына наар грузка сылдьан били күүстээхтэри кытта күрэхтэһэн борохуот якорын 25 бууттаах ол эбэтэр 400 киилэлээҕи көтөҕөн онно күүстээҕин хаамай күүстээҕин көрдөрбүтэ. Маннык үтүөкэн дьоннордоох буоланнар, Холоҕоттор республикаҕа, Россияҕа, аан дойдуга спорт араас көрүҥнэригэр хайа да таһымнаах күрэхтэһиилэргэ тэҥҥэ киирсэн, ситиһиилэр кэлбиттэрэ. 1968 сыл сайын Дьокуускай куоракка саха национальнай көрүҥнэригэр Баһылай Манчаары аатынан спартакиада буолбута. Хапсаҕайга 16-18 саастаах уолаттарга 5 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын Василий Пахомов ылан, Горнай оройуонугар хапсаҕайга бастакы кыайыылааҕынан буолбута. Бу көрөр грамотатын Баһылай Романович 68 сыллаахха бастаан хапсаҕай күрэхтэһиитигэр ылбыт. Онтон бу сыллар тухары кини спордун бырахпакка бу 2014 сыллаахха уже бэтэрээннэргэ Сербия дойдутугар тиийэн үһүс миэстэ буолбута. Эһиилигэр Олимпийскай Афинаҕа тиийэн эмиэ үһүс миэстэ. Онуттан аҕыйах сыллааҕыта бу уже 65 саастарыттан аҕа саастаахтар ортолоругар Эмиэ аан дойду чемпионатыгар үһүс миэстэ буолбут. Уонна бу эрчиллэн бэйэм бу туругум бакаа 71-им буолла. Уонна туругум үчүгэй. Быраастарга көрдөрөбүн да туох да улахан ыарыы тудуу оннук суох. Уонна улаханнык малыаһаламмаппын, ыалдьыбаппын диэххэ сөп. Хайыһар, хайыһар, хайыһар барахсан. Солоҕоттору кыратыттан улаханыгар дылы угуйбута. 1980 сыллааҕы Москватааҕы Олимпиаданы көрсө хайыһар десана биллэриллибитэ. Чисто первый кылаастан 11 кылааска дылы бары кыттыбыттара. Хас оҕо күҥҥэ сүүрбүттэрин барытын учуоттаан, испиэһэктээн иһэллэрэ күн аайы. Уонна ол оруобуна Олимпиада буоларын саҕана оруобуна Москваҕа тиийэн Оттон хайыһар биһиэхэ бу Холоҕоҥҥо 67 уонна 80 сылларга хаамай күүскэ хайда сылдьыбыта. Ол курдук балаана бу Холоҕон хамаандата куоракка баран күрэхтэһэргэ Холоҕон хамаандата Горнай оройуонуттан бирээмэ сборнай Холоҕон буолар этэ. Билигин Москва куоракка олорор, үлэлиир. Күннэй Захарова бэйэтин баҕатынан, кытаанах, тулууру-дьулууру көрдөрөн, биир дойдулаахтарын ытыктабылларын ылар. Оттон кини хаамай кыра оҕордаҕыттан Олимпийскай оонньуулар тустарынан интэриэһиргиир этэ. Ол кини баҕа санаатын буллаҕына бу 2014 сыллаахха Грецияҕа ыытыллыбыт классическай марафоҥҥа 42 километр 195 метрэ дистанцияҕа сүүрэн Олимпийскай стадиоҥҥа фиништээбитэ уонна бу мэтээли кэтэн дьолломмута. Олус кэрэ сирдээх, уоттаах солоҕоттор айылҕабыт араҥаччылыыр, күүспүтүгэр күүс, кыахпытыгар кыах эбэр дэһэллэр. Команднай оонньууларга сүрдээҕин эмиэ болҕомтобутун уурбуппут. Ол курдук футболга, мини-футболга, волейболга бу улуус күрэхтэһиилэригэр барытыгар инники күөҥҥэ сылдьыбыппыт уонна билигин онну ону ситиһэргэ үлэ хамнас бара турар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Түөлбэннэн күрэхтэһиилэри тэрээһиннээхтик тэрийэн бу манна дьоммут билигин даҕаны сэргэх чөл олоххо тардыһаллар диэн этэбит. Оннуттан бу физруктарбытын көҕүлээннэр, эдэр ыччат лидердэрин көҕүлээннэр үрдээх элбэх үтүөнү, кэрэни уонна дьоммут спорка, физкультураҕа утумнаахтык дьарыктаналларын ситистилэр диэммит этэбит. Спорт физкультура сайдыытыгар олохторун анаабыт чулуу дьоннордоох солоҕоттор күн бүгүн да спорду киэҥник пропагандалыырга үлэлэһэллэр.